Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün de size kenarı düz şeritler nasıl yapabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Kenarı düz şeritleri nerede kullanacağız diyecek olursanız, mesela dikdörtgen çanta kapağında direkt düz, kenarı düz şeritler yaparak çanta kapağı oluşturabilirsiniz. Çantanın ağız kısmını düz olarak yapabilirsiniz. Bu teknikle kendinize güzel bir resim çerçevesi yapabilirsiniz ki ileride bir resim çerçevesi de yapacağız birlikte. Yani birçok alanlarda, birçok yerlerde kullanabilirsiniz. Mesela kutulu kağıttan kutu yaparız. Ağız kısımlarını düz olarak, böyle şu şekilde zikzaklı olarak değil de düz olarak yaparız. Geçenlerde ben dikdörtgen bir çanta kapağı nasıl yapılır, kenarı nasıl düz yapılırı size göstermiştim. Ve onu bu düz kenarı yapmayı göstermek için de şöyle küçük minik üçgenler yapıp onları bu aralara sokmak suretiyle şöyle, mesela kapağın kenarında olduğu gibi şu şekilde düz bir kenar oluşturmuştum. Şöyle. Bu sefer kağıtlı katlayarak arkadaşlar düz bir zemin yapacağız. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şu bizim hazırladığımız kağıtlar, devamlı kullandığımız kağıtlar biliyorsunuz. Genelde ben 8-18 kullanırım ölçü olarak ben. Yani veriler şöyle yukarıya gelecek şekilde elimizde kağıdımızı tutuyoruz ve birbirine geçiriyoruz arkadaşlar. Birinciyi taktım. Çektim. Başa kadar getirdim. Şimdi ikinciyi takacağım. Daha şimdi herhangi bir işlem yapmayacağız arkadaşlar şu anda. İkinciyi taktım. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Başka bir amaçla kullanılacak olsa hemen şimdi bunu kırmaya başlarım. Şu kenardan kırmaya başlarım. Ama ben bu çanta kapağının ağız kısmını, hani şöyle üçgenler yapıp şu şekilde kapatmıştım ya arkadaşlar, bunları şöyle geçen videomda var, bunu yukarıya linkini vereyim, şu şekilde kapatmıştım ya, ben bunu bu şekilde kapatmayacağım, direkt nasıl yapabiliriz'i göstereceğim. Bir taktık, ikinci kağıdımızı taktık, üçüncü kağıdımızı taktık, dördüncü kağıdımızı taktık. Beşinci kağıdımızı taktığımız andan itibaren kırmaya başlıyoruz. Şimdi bakın, beşinci kağıdımı taktım. Tam dibe sıkıştırmadım. Biraz gevşek bıraktım. Arasını açtım. Bakın arkadaşlar, açtım arasını. İşaret parmağımla buraya bastırdım. Sol elimin baş parmağıyla da bu tarafa bastırdım ve kırdım. Bakın. Ve ağız ağza getirip öpüştürdüm. Bakın. Düz bir kenar oluşturdum. Gördünüz mü? Şimdi yine kağıdımı alıyorum. Yine takıyorum. Bir tane taktım arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu katlayamayız şu anda. Bunu katlayabilmek için ne yapacağım? Bir tane taktım. Hiçbir işlem yapmadım arkadaşlar. İkinciyi takıyorum. Kırdıktan sonra bir tane taktım. Şunu. Şimdi ikinciyi takıyorum. Dikkat edin. Taktım. Tam sıkı bir şekilde çekmedim. Yine bunun arasını açıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle işaret parmağımla şunu sıkıştırdım. Şu dibine bastırdım şöyle. Sol elimin baş parmağıyla aşağıya doğru hızla bastırdım. Kuvvetli bir şekilde bastırın ki kağıtlar kırılsın arkadaşlar. Bakın, bastırdım ve katladım. Gördünüz mü? Bakın. İkinci karemi oluşturdum. Bir tane taktım. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Dikkat edin. İkinciyi aldım. İkinciyi taktıktan sonra burada işlem yapmaya başlıyorum. Şöyle. Bakın, en başta 1, 2, 3, 4, 5.'yi taktıktan sonra işlem yapmaya başladık.
İkinciden itibaren 2 tane taktıktan sonra işlem yapmaya başlıyoruz. Şimdi arayı açıyorum arkadaşlar. Bakın işaret parmağımla açtım. Bakın 1 ve 2 tane taktım. Dikkat edin. Bir bunu taktım, bir bunu taktım. İşaret parmağımla şöyle bastırdım, arayı açtım. Sol baş parmağımla bastırıp kağıdımı kırdım, katlayıp birbiriyle öpüştürdüm. Bakın arkadaşlar şöyle olacak. Şöyle gideceğiz. Dümdüz. Şimdi bir tane daha yapalım. Yani buradan şuraya kadar tam 18 tane kağıt takmamız gerekecek. Şöyle birinciyi taktım. Herhangi bir şey yapmıyorum. İkinciyi aldım. İkinciyi taktım. Tamam mı? Fazla dibe kadar çekmedim. Bakın arkadaşlar böyle arayı açıyorum. Arayı açtım. İşaret parmağımı sıkıştırdım. Sol elimin baş parmağıyla bastırdım ve kırdım kağıdı. Katlayıp öpüştürdüm. Gördünüz mü? Bir daha yapalım. Bir kağıt taktık. Evet, ikinci kağıdımızı takıyoruz. Arayı açıyoruz. Şöyle. İki tane daha kağıt takacağız. Evet. İki tane taktım bakın. Bir bunu taktım, bir de bunu. Arayı açıyorum. Bakın bu düz kenarda görüyor musunuz arkadaşlar? Düz kenarı yaparken artık yani oturup da böyle tek tek şunlarla uğraşmanıza gerek yok. Bunların nasıl yapıldığıyla ilgili de videolarım yukarıda arkadaşlar. İzleyerek daha detaylı bilgi elde edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar iki tane daha takıyorum. Sonuna kadar geleceğiz. Şöyle bir tanesini taktım. İkinciyi takıyorum. İkinciyi takıyorum. Arayı açtım. Son arkadaşlar. İki tane daha takıyorum. Birinciyi taktım. Şöyle ikinciyi taktım. Arayı açtım. Sol elimle kırdım ve kapattım. Evet. Ve şuraya bir tane daha takıp şuraya arkadaşlar düz kenarda şeridimi bitirmiş oldum. Bakın. Arkadaşlar bu düz kenarlı şeridi istediğiniz yerde dediğim gibi kullanabilirsiniz. İki taraflı da kapatabiliriz bunu. İki taraflı kapattığımızda çanta sapı olur. Bununla arkadaşlar şu şekilde şöyle şu köşeleri biz farklı tabii o zaman katlayacağız. Şeyde resim çerçevesi de bu şekilde yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, düz kenarlı şerit yapımını da bitirdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.